Шокшо носким пидыт, спальный мешакым ургат, серыш дене кумылым нӧлтат. Советский районысо Михайловка ялыште изижге-кугужге мобилизацийыш логалше салтак-влаклан полшаш тыршат. Тиде паша верысе амалкалчын полшымо дене да Российысе салтаклан серыш акций дене шукталтеш. Советский районысо Михайловка ялын коваже-влак яра кида шинчаш тунемын огытыл. Кажныжын сурт сомылкаже, пакчаже, вольыкшо уло. Кӧжӧ гын чывым гына ашна, а кӧн гын вӱташте ушкал, шорыкат шога. Туге гынат Украиныште кайыше специальный сарзе операцийыште участвоватлыше-влаклан полшаш кӱлмӧ нерген колмеке, иканаште меж носким пидаш колташ кумылаҥыныт. Вет тиде пуламыр ятыр авам тӱкен. Мыйын эргым каен служитлаш, мо шке гычын. Тудын кум йочаже уло, эше изи улыт. Мый нунылан пидына носким. И носкишкыже оптена тамле конфеткым ма, зубной щеткым ма, пастым ма. Тыгайым оптен колтена. Яра носким она колтымо этрешын. Мемнан Надежда Михайловна носким, шӱртым налеш. Мый шкежат шӱдырем, пидам. Ятыр парым пидынам мый тоже. И нунылан чыла служащий-шамычлан, чтобы ынышт кылме, ешышт деке ачашт, авашт пучат, пелашышт пучат, икшывышт пучат. Мом ыштет, чон коршта да. Айда таза пӧртылышт, икшывышт пиал дене, ват пелашышт пиал дене, чыла рвезе-шамыч Михайловкашат ятыр каеныт, нунат чыла сай пӧртылышт, таза лийышт. Носкиш пыштен колтымо изирак пӧлек салтак-влаклан шочмо ялыште, суртышто вучымо, нунын верч тургыжланымым ончыкта. Межым ӱдырамаш-влак шкеак шӱдырат, налме денат пидыт. Эн кугу ужашыжым верысе амалкалче Надежда Хакимова налын. Тудын изирак ургымо производствыжо уло, кум ургызо да ик закройщик. Михайловка посёлкышто изирак кевытше пашам ышта. Тыгак республикын тӱрлӧ районлашкыже ужалаш лектын коштыт. Ӱдырамаш-влак постельный бельём, ӱдырамаш вургемым ургат, а шукерте огыл спальный мешакым ургаш тӱҥалыныт. Ямде изделий-влакым тыгак сарзе операцийыш колтат. Кунам мобилизацийым увертареныт, ме тиде ситуацийым умылен, айдеме семын полшаш шоненна. Мемнан эргына-влаклан полшаш кӱлешыс. Уло паша команда дене пырля ик ой дене келшенна. Тыге спальный мешак-влакым, балаклавым ургаш тӱҥалынна. Ты патриот йогынышто йоча-влакат ӧрдыжеш кодын огытыл. Михайловка школышто тунемше-влак салтаклан серыш Российысе акцийыш ушненыт. Йоча-влак сӱретленыт гын, кугурак ийготан икшыве-влак салтак-влакын кумылыштым нӧлташлан шокшо мутан серышым возеныт. Йоча-шамыч дечын йодна, манна, муза шӱм гыч шолын лекше тыгай мутым, чтоб кудым мемнан шкенан ялысе армийыш кайыше йолташна, изана, ачана-шамычлан муза тыгай мутым, чтоб каяш, ончыко каяш, сеҥен каяш, тушманым тошкен каяш мошт лийже, желанийышт лийже манын. Вот мый письмам возышна, изирак йоча-шамыч, начальный класс йоча-шамыч дене сӱретым сӱретленыт, и первый вара выставкым ыштен улна. Школышто улыт йоча-шамыч, кудыштын ачашт каеныт. Вот нуно тыршен возеныт письмам. Ну, каласыме шуэш, что теве интернетыште коеш, что нине письма-шамыч миен шуыт адресат-шамыч деке, лудыт, кумылышт нӧлтеш. Салтаклан серыш Российысе акций 16 октябрьыште уло элна мучко эртаралтын. Тудым Российысе оборона министерство 25 март гыч эртара. Тачысе кечылан 240 000 утла серыш салтак-влаклан колталтын. Нунын кокла гыч Михайловка школын тунемшыже-влакын письмашт. Тыге изижге-кугужге иктыш ушнен, кугу патриот кумылым ончыктат.